chwarter awr o'r gêm di chwarae, dim gol. Shannon i gymryd cic gornel gynta'r Bala. Will Evans gymryd y peniad! Ac mae di gwiro. Mae Will Evans ar peniad yn golygu bod Bala ar y blaen ac yn heddiannol o gol i ddim. Yr peniad lawr gan Will, a mae'n just cael ei fath o wiriad Gareth Edwards ydi o. Dydw i'n gweld llawar o'n un a de, a mae'n just rifawnsio na ni fydd. Mae Gareth yn mynd i, dwi'n mynd trio clirio hyd. Mae Tibet yn mynd un ffordd, a mae'n mynd i'r gornel arall. Wel, dau ddewis. Evans neu Venables. Venables ar bediad oedd i angen gan Tibet ar bediad da. Ie, gymaint o gyrff o'i flaen. Dyna pan mae'r arfediad mor dda. Mae'n gorfod gwylio y bel trwy coesa chwaraewyr a wedyn nid yr arfediad. Kay. Macreth. Mae o wastad ar gael. Cael y croesiad mewn. Oh! Venables yn codi a Will Evans efo fo. Mae Venables yn y postyn cyntaf. Ti'n disgwyl i gornel mae hon yn mynd. Ti'n gwybod be? Mae Will Evans mewn gwell safle. Henry Jones yn gyd yn dda fanna i ennill y pel yn ôl at Will Evans. Mae'n gystadleuol, Mendes. A da chi'n teimlo bod ni'n mynd i fod yn gystadleuol weddill y gêm yma. At Hayes, ar ferchog, mae Hayes di creu lle iddo fo'i hun. Ar ei droed chwech! Oh, am gol! Am gol gan Hayes. Ac mae o'n gwneud hynny yn erbyn i hen glwb. Cadeiried Michael Hayes. Mendes gwych. Rhedag. Tîm yn symud i fyny, y bas o wych. Wedyn, gyda fe lot i wneud. Mae'n dod i mewn i ddyn, mae'n codi ben, mae'n gweld y gornel, mae'n cymanu i'r gornel. Gwych o gol gan Mike Hayes. Dechrau byddech chi'n deud, delfrydol i'r ail hanner. Nawr yma ganddo ni gêm. Bradley'n cael ei daclo gan Smith at Macreth. Mae mor gystadleuol, mae Venables yn gael amdani! Mor anlwcus. Faint o ddewr, dedi Gareth Edwards, gwybod bod o ddim yn digon oedd y bel, ond wneud un rhwng y gol a'r bel i gael y bloc. Bradley. Noah Edwards. O fi ar gefn Kieran Smith. Mae honna'n hongian. Bradley nôl i mewn, Mendes! Dio ddim yn cam sefyll, ac ar ôl bod ar ei holi, wyddwch chi be, mae Caernarfon ar y blaen, o 2-1. Mae yna gyrff o Dan Ramsey, felly mae o mond yn mynd i pwnio i Bradley yn penio i nôl. Mae di troed Kai Jones yr eilydd yn just bawnsio garedig i Mendes. Wel, fe di ddo methu. Sôn am droi gêm ar ei phen. Mendes. Chwilio am Bickerstaff, torri mewn! O, bobl bach, Kai Jones! O, y ddau eilydd yn cyfuno, ac dyna be ydi moment roi'ch pen yn eich dwylo. Dyna ni hanner ffordd i mewn i'r amser ychwanegol. I bwy mae'r bel yn disgyn, mae Kay yn mynd amdani hi, a mae Kay yn gry. A peniad lag gan Henry Jones! A Pete oedd methiad weithio cweit digon cyflym wedyn. Am groesiad gan Macreth y fan hyn, a neb yn disgwyl fod allan i droed dde fo tro ma dde. Ac y peniad, wel nath o daro'r gol. So yn taro'r gornel mae'n gol dydi, ond mae o'n just taro canol y gol, a mae Tibet yn just yn adweithio. Wel, Hyw, sôn am troi'r gêm ar ei phen, siwr i ti'n teimlo ar ôl y fuddugoliaeth yna? Oedd hi'n anodd, ti'n meddwl, ni sal hanner cyntaf, ond da ni gael gair o hanner amser i just pasio bel dipyn bach mwy, ond oedd ti'n mae'n emotional o'r gêm, ond a ni dda ail hanner ac just yn lwcus da ni gael yn ennill. O'n i'n mynd i ofyn, be wedys ti i'r tîm yn ystod hanner amser, achos o'ch chi'n edrych fel tîm hollol wahanol yn yr ail hanner? Dyn ni ar camera ddim yn fel dwi'n cael deud, ond na, ti'n meddwl, a ni just deud nhw i pasio bel, neu un pas extra, rhoi dim bach o pwysau pan dyn ni'n troi'n o rown, dipyn bach mwy, ac a nhw'n neud hwnna'n diwedd ac dal eti yn diwedd, ond tro cyntaf ni'n curo nhw ac yn lle nhw hefyd, so I'm just hapus. Colin, commiserations. Can you sum up exactly how you're feeling after that game? I thought we should have killed the game in the first half. Thought we were outstanding in the first half. Got in great opportunities to have killed it, and then we didn't kill it. And then, fair credit to them, they deserved it second half. They outfought us, they outthought us, and they were much better than us in the second half.
You spoke before the game about how crucial it is to bounce back and to go on another fantastic run. But what went wrong for you today? We're not good enough defensively, we're not good enough going forward, and we're not good enough in the midfield. And lads need to improve or they won't be at this club. The performances since the restart have not been good enough. Performance at TNS was very good. Wasn't good enough at Kevin Druids, wasn't good enough at Caernarfon, and certainly wasn't good enough today against Caernarfon at home. We could hear you in the dressing room after the game. Can you share with some of the things you said to the team? No, it's what goes on in the dressing room is private to us, and we'll regroup and we'll go again, but we can't accept the performances that we're throwing in at the moment. It's been a tough week with us with the 2 games, but there's no excuses. Lads are not delivering, and we haven't been good enough today, and they've beat us. They're more streetwise than us, and they've won, and they deserve to win. O, dwi'n meddwl mae'r ogiau gyd yn ystod allach chi'n clywed nhw mae'n gret o deimlad, dod yma I Bala, chwarae gêm o athyn ni lle, a dod yma efo'r 3 pwynt, mae'n gret de. Chi'n ôl yn y 6 ucha o'r diwedd, chi'n credu allwch chi aros na? Mae'n mynd I bod yn anodd, fel dwi wedi dweud wrth bechgyn, medyn ni dim ond edrych ar ôl results ni, so be bynnag mae pawb arall yn neud, sy'n bwys os ni'n ennill gemau ni bydd ni yna, so edrych ymlaen at y gemau nesaf yma rwan.